أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: فضل القرآن على سائر الكلام كفضل الرحمن على سائر خلقه. أخرجه البيهقي. Аба ХӀурайрат яхача Элчан асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, Даьла Элчано аьлар йоах: Къуръан дозал белгалдоаккхаш. Къуръан дозал кхыча къамаьла юхера Даьла ший халкъа юкъера вазволча тайпара дозал да шоана. Боарам бац шоана цунах маӀан. Дала Ӏодоссадаь долаш дола Даьла калам да из, Къуръан, из Ӏодешар, цул дезагӀа долаш дола Ӏибадаташта юкъера цхьа Ӏибадат дац. Цудухьа пайхамаро йоах цхьа къамаьлга, صلى الله عليه وآله وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، ولام حرف، وميم حرف. أخرجه الحاكم. Къуръана тӀара цхьа хьарф Ӏодийша волча сага, маӀан хой, маӀан ца хой, цхьа хьарф Ӏодийшача сага Дала цхьа дика дӀаязду шоана, йоах. А цхьа дика иттаза совдоаккхаргда шоана. Алиф, лам, мим яхар цхьа хьарф дац шоана, алиф хьарф да шоана, лам хьарф да шоана, мим хьарф да шоана. Алиф, лам, мим Ӏа аьнначул тӀехьагӀа 30 дика хӀама даьд аьле, Ӏа тӀаязду хьона лакхвенна волча Дала. Цудухьа Даьла калам Ӏомаделаш, Даьла калам дешалаш, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Имам Ахьмада дийца цхьа къамаьл доагӀа, Дала къахетам болба цох, МуӀаз ибн Анас яхаш саг ва дийцад аьнна. МуӀаз ибн Анас Элчан асхьабех саг ва, цо йоах, пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا لو كانت فيكم، فما ظنكم بالذي عمل بها. Къуръан дийша а дийша, Ӏом а даь, цу Къуръано яхаш долча хӀаманца Ӏамал хьаяь сага, Дала яхар хьатӀаийца, хьарам хӀамах юхаваьнна, Даьла парз хьатӀаэцаш, гӀалат ваьлча метта отташ, тоба а деш дӀаводаш волча сага, цун даьнеи наннеи лакхвенна волча Дала тадж оал цох, керта тӀа Ӏотталуш йола тадж тӀайоал цунна. Из тадж дунен чу яьккхачул тӀехьагӀа дунен цӀенош къоагдергдар цо. Цу тайпара иштта тадж йоах цун даьнеи наннеи, Дала гешт де, ялсмале дохача метте оттабу уж. А из Къуръан деша а дешаш, Ӏамал ечоа мел боккха маьл ба аьнна могачоа тӀаккха Дала цун даьнеи наннеи из дика дӀакхоачаш хинначул тӀехьагӀа, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьаькха метте йоах пайхамаро: من قرأ ب100 آية في ليلة كتب له قنوت ليلة. Бус 100 аят хьадеша вӀаштӀехьадоале, бус са халлалца Ӏибадат даьд яхачарех хургва хьо. Бус са халлалца бийса дийначарех хургва хьо яхачарех дӀаязвергва хьо Дала, 100 аят Ӏа бус дийша, аьлар шоана пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьаькха къамаьлга йоах Аба ХӀурайрата, Элчано оалаш хезар сона, йоах, из 100 аят бийсанна дешаш хинна волча сага-м гӀафил нахах хиннавац аьнна дӀаязвергва из. Даьла хьоахаварех гӀафил хинна болаш бола наха бехк боаккхаргба Дала. Ма бакъда 100 аят денна бус дешаш хиннар-м, из гӀафил нахах хиннавац, Даьла хьоахабаьчарех хиннав из яхаш воагӀаргва кхоана доагӀача къематдийнахьа. Цхьаькха къамаьл да Анас бин Малика дийца, Даьла раьза хилва Анаса. Анаса йоах, Даьла Элчано аьлар йоах: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة ريحها طيب وطعمها طيب. Къуръан дешаш волча бусалба сага куц хьанна тара да хой шоана, йоах пайхамаро. Из утруджа яхаш сом ба. Юхе Ӏобилла чӀоагӀа хоза хьача хьайоагӀа цох, буаш хана геттара чӀоагӀа чам болаш ба из. Хьача хоза я цун, чам хоза ба цун, йоах пайхамаро. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة طعمها طيب ولا ريح لها. Амма бакъда Къуръан дешаш воацача бусалба сага куц хурмай куца тара да, йоах. Хьал хьажагӀа цо, чам хоза ба цун. Цудухьа из Къуръан дешаш хинначул тӀехьагӀа цхьаккха дакъа цхьа дарж Ӏокхетта хинна бусалба сага яха маӀанаш да, маӀан да цун. Къуръан дешалаш, Къуръан Ӏомаделаш яха маӀан да цун. ХӀана аьлча тӀехьагӀа юхе Ӏайилча Ӏовалла юъ цу юъе, хоза хьаж хьаетталуш хинначул тӀехьагӀа из мажлис къоаг хьона цо, цул тӀехьагӀа яа эттачул тӀехьагӀа кхы а чам ба хьона цо. ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر. ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة طعمها مر ولا ريح لها. Ӏаьса хӀамаш деш, во хӀамаш деш, Къуръан дешаш волаш воацача воча сага куц мискех тара ба шоана, йоах пайхамара. Хьаж хоза йоах, но малаш къахьа ба чӀоагӀа. Малаш къахьа ба. Амма бакъда Къуръан дешаш воацаш, во хӀамаш деш волаш вола Ӏаьса сага куц ма хьанзала яхаш болча сома тара ба, хьаж а чӀоагӀа во хьайоах цох, чам геттара во ба цун. ТӀаккха йоах пайхамара: ومثل الجليس الصالح كمثل صاحب المسك إن لم يصبك منه شيء أصابك من ريحه، ومثل الجليس السوء كمثل صاحب الكير إن لم يصبك من شرره شيء أصابك من دخانه. Даим хье Къуръан дешаш хилалахь, Къуръан Ӏомаде хьажа а хьажалахь, Къуръан дешаш болча нахаца хила а хьажалахь, яхаш дола маӀан белгалдоахаш ма дий из Элчано даь къамаьл. Цудухьа цунна тӀехьа хаьттад Элчано: хьона уллув вагӀаш вола хьа новкъост дика новкъост вий, Ӏибадат деш волаш, цун куц мишта да аьлча, мискаш йохкаш лелача нахах тара да хьона цун куц, аьлча. Цунгара хьона валлахӀи хӀама хьа ца кхоаче а, хоза хьаж мара хьакхетаргьяц хьона цунгара цӀаккха а. ХӀана аьлча миска йохкаш волчунгара хоза хьаж мара хьаягӀац цунгара, валлахӀи цо хьонгара дика ца кхоаче а, цунгара хоза хьаж хьакхийта чам хургба хьона. Цудухьа во хӀамаш деш волаш вола новкъостий оамал, во оамал йолаш вола новкъостий болх мишта ба аьнначул тӀехьагӀа, кийра яхаш цу хӀаман дӀа кӀур боагаш йогаш, цун тара ва хьона из. ВаллахӀи цо хьона зе ца дой а, кӀур буъ ба Ӏа цунгара, кӀур буаш ва хьо цун юхе. Цудухьа дика новкъост мара ма харжалахь. Цудухьа цхьаькха пайхамара, цхьаькха къамаьлага Элчано, Даьла салам хилда цунна: لا تصاحب إلا مؤمنا ولا تأكل طعامك إلا تقي, йоах пайхамара. Бусалба сагаца мара оагӀув ма балалахь. Бусалба сагаца яхачох цига ловш дар фуд, виззача бусалба сагаца. Хьарам хӀамаш дита волаш, Даьла параз кхоачашдеш волаш, ца ховш иккха долаш дола гӀалатлон Даьлага хьастабале тоба деш волаш, Даьла хьоахавеш хьавоагӀа бусалба сагаца мара оагӀув ма балалахь, но Даьлах кхераш волча къонахчунга мара хьай сискал ма яйталахь цӀаккха. Къаьстта цӀагӀа чу а водаш, хьа цӀагӀа хьачувоагӀаш вола новкъост-м Даьлах кхераш вар, хьарам хӀамах лоралуш вар хилийталахь, аьннад Элчано. Цхьаькха метте йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Къуръан дозал белгалдоахаш: من استمع إلى آية من كتاب الله كتبت له حسنة مضاعفة، ومن تلا آية من كتاب الله كانت له نورا يوم القيامة. Имам Ахьмада дийца хьадис да из, Аба ХӀурайрата цӀерагӀа, Даьла Элчано йоах аьнна: Къуръан цхьан аятага ладийгӀача, йоах сага пайхамара. Хье Къуръан дешаш вац хьо, кхычо дехаш хинна ладувгӀар суннат да хьона из. Цхьан аятага Ӏа ладийгӀачул тӀехьагӀа Дала совдоахаш дола дика дӀаязду хьона. Совдоахаш дола дика яхача дешай маӀан фуд? Иттаннегара 700-га кхаччалца АллахӀа совдаккха тарлу хьа дика, Ӏа ладувгӀарга, хьа нигатага хьежжа, иштта дика дӀаязду хьона. Амма бакъда Къуръан аят Ӏодийшача сага кхоана доагӀача къематден чу Дала нур оттаргда цунна, йоах. Махьшаре хьайре хургвац, нуре хургва из махьшаре, йоах. ТӀабарани яхаш вола имам ва, Даьла раьза хилва цунна, Элчан къамаьлаш гулдеш нахах саг ва из, цо йоах, Анаса цӀерагӀа хьаду цо къамаьл, Даьла Элчано аьлар аьнна, пайхамара йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: من علم ابنا له القرآن نظرا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Ший воӀа, йоӀа Къуръан ӀотӀахьежаш, из Къуръан Ӏодеша ховргдолаш, из Ӏомаду цо вуча, хьалхе тӀехьа мел даь къинош Дала гечду цунна. Хьай воӀ дӀа а этта, кӀорца а деш, Къуръан Ӏомадайтар-кх хьай воӀага, хьалхе тӀехьа Ӏа мел даь къинош Дала гечду. ХӀана аьлча, из дезалхо хьалкхевеш хана, дӀа ма аьннад аз укхунга, Дала аз укхунна эшаш хӀама да тӀа дац аьлча, кӀалхарвалац. Дала фу йоах: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Хьай цӀен нахага ламаз де алалахь, ну тӀера хьа ма валалахь, тӀера хьа ма валалахь. ХӀиххе латталахь, хехо хиле дӀаэтте, хьадайталахь низагӀа, ламаз дайталахь, марха кхабийталахь, хьарам хьанал белгалдахалахь, во хӀама мел деш хинна даим наказани телалахь, иччарга дӀахьаваьнначул тӀехьагӀа дика хӀама кӀал мел деш хинна наказани телалахь, даим уж хьа а дайталахь. ХӀана аьлча ичча даьнначул тӀехьагӀа, во хӀама даьчул тӀехьагӀа, из во хӀама кхы ма де аьнна Ӏа цунна белгалдаь юхаваьнна вале а, еттар парз даьд хьона цунна Дала. Парз кӀалдитача цо из хьадой а, етт парз даьд хьона Дала. ГӀийбатах дош хезача, етт парз даьд хьона Дала. Цун еттар саьрг беттар, тӀехкар деттар, маьже кагйергйоацаш, маьже човхаергйоацаш, дӀа больнице вига везаргвоацаш. ХӀана? Элчано хьадаь къамаьл да, шоай берашка 7 шу даьлча ламаз дӀахьекхаш, 10 шу даьлча еттар цар ламаз кӀалдитача. ХӀара хьарам хӀама, хӀара парз хӀама из да. Ай, Даллахь, етта-етта, чувоагӀаш хьалкхийча хьона, фу хургда цох? Чам дӀабаббеций цун хаттар хьона оттаргдоацаш, сенна? Амал хинна дӀа Ӏомадергдолаш, дагахь тоха дезар Даьла ва. Но хьа болх малагӀа бар ба, е болх хьабаре, из Амал хинна цу балха тӀа дӀа Ӏомавергволаш, из кхеваре. Цудухьа цунца Къуръан Ӏомаду йоах пайхамаро. Дала хьалххе тӀехье Ӏомадаь къинош гешт ду хьона. Но амма бакъда йоах: من علمه إياه ظاهرا فكلما قرأ الابن آية رفع الله بها للأب درجة حتى ينتهي إلى آخر ما معه من القرآن. Дагахь цо Къуръан Ӏомадайте-м, хӀара аятах Дала ялсмале даржа эггара тӀехьа. Цудухьа пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, Къуръан дагахь ховш вола саг ялсмале хьачувоаккхаргва, Ӏодеша хьай Къуръан, аргда цунга Дала. Хьай Къуръан аяташ Ӏа мел дешача хана даржашка хьалгӀоргва хьо, хьа аяташ кхоачашдаллалца. Аяташ кхоачашденна сацар да хьа даржаш. Иштта цун да лакхвоаккх хьона цунца, цун нана лакхйоаккх хьона цунца, йоах пайхамаро. Дукха даха шоай къонгашка, мехкарашка Ӏомадайта хьажалаш Къуръан. Дагахь Ӏомадайта вӀаштӀехьа ца доале, ӀотӀахьежаш Ӏомадайталаш. Деррига Къуръан вӀаштӀехьа ца доале, цхьа жуз Ӏомаяйталаш, цхьа листок Ӏомаяйталаш. Яха маӀанаш тӀехьа маӀан дац. Цхьан метте йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, из Къуръан дагахь ховш бола нах, из Къуръанаш дешаш бола нах беза хилар белгалдоахача метте йоах пайхамаро: حامل القرآن حامل راية الإسلام، ومن أكرمه فقد أكرم الله، ومن أهانه فعليه لعنة الله. Уж Къуръанаш къаьстта дагахь Ӏомадаьча Къуръанаш леладеш бола нах-м, ислам байракхаш ба йохкаш бола, уж ислам байракхаш лаьца латташ бола нах моргаш ба шоана уж. Цар лерхӀам баьчунна лакхе вола Дала боккха лерхӀам бергба шоана. Цар сий доадаьчунна, цар лерхӀам боабаьчунна Дала ший къахетаме хоадавергва шоана. Цу балха лоралелаш, Къуръан дешаш болча наьха лерхӀамаш лелаш, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьан къамаьлага йоах пайхамаро, Анаса цӀерагӀа деш дола къамаьл да из. Анаса йоах, Даьла Элчано оалаш хезар сона, йоах: عرضت علي أجور أمتي حتى القذاة يخرجها الرجل من المسجد، وعرضت علي ذنوب أمتي فلم أر ذنبا أعظم من سورة من القرآن أو آية أوتيها رجل ثم نسيها. Дала ялсмален чу маьл луш мел долаш дола хӀама бӀаргадайтар сона, жожагӀатен чу къа луш бехк мел боаккха хӀама бӀаргадайтар сона. Ялсмален маьл лучарна юкъера дар шоана оаш маьждигера дӀаараяьккха нух. Маьждиге хьай нух бӀаргайчул тӀехьагӀа цу сахьате хьаийца из нух дӀайоаккхаш хилалахь, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Но амма бакъда къинош бӀаргадайра сона. Даьла, цу къиношта юкъера Къуръан Ӏомадаь из дицдалийта, Къуръан аят Ӏомадаь из дицдалийтача сагал доккхал къа ма дайтар сона. Къуръан цӀаккха диц ма далийталаш, оаш Ӏомадаь аят диц ма далийталаш, дицдалде йола дагахь Ӏомаделаш, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цудухьа шоай Къуръан дешар, Къуръан Ӏомадар доккха Ӏибадат да. Даим Даьла раьза хургволаш дола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да. Къуръан дагахь Ӏомаде хьажа а веза. Амма бакъда цу Къуръана юкъе къаьстта Дала маьл луш Къуръанаш да. Ший къаьстта сураташ да, къаьстта аяташ да. ХӀанз юкъара Къуръана Дала луш бола маьл Ӏомабийсарий вай, амма бакъда къаьстта сураташ Дала луш бола маьл. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, Ӏабдуллахь бин Ӏаббаса, Элчано аьлар яхаш къамаьл хьадаьд: فاتحة الكتاب تعدل بثلثي القرآن. Фатихьат, ламаз бисмал, Къуръан кхаь даькъе дийкъача ши дакъа да шоана. Юххера денз Ӏохайна Къуръан Ӏа чакхдаьккхача, кхаь даькъе Ӏа дийкъача, ши дакъа Ӏа чакхдаьккхача, хӀара хьарфах иттиг совдоаккхача АллахӀа хьона луш бола маьл бий, из маьл АллахӀа хьалургба хьона Суратул-Фатихьа Ӏа дийшача. Суратул-Фатихьа дагахь хьо Ӏомадаь вале, Къуръан дешарах дакъа лаьца ва хьо, Къуръан дийшад яхачарех воагӀаргва хьо махьшаре, Къуръан дагахь Ӏомадаьчарна юкъе цхьа дакъа да хьа. Из АллахӀа вайна баь боккха къахетамашта юкъе къахетам ба. Цхьан метте йоах Абу ХӀурайрата, Даьла раьза хилва цунна, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيده ما أنزل الله في القرآن ولا في الزبور ولا في الإنجيل ولا في القرآن مثلها، وإنه السبع المثاني والقرآن العظيم. Сай дегӀ кара долча Даьлах дув ма буъ аз, йоах Дала. Суратул-Фатихьат мара долаш дола цхьа сурат дий, Дала Товрата чу, Инжила чу, Забура чу, Къуръана чу Ӏомадоссадаьдац шоана. Къуръана чу Дала шолха долаш дола ворхӀ аят да доккха Къуръан аьнна цӀи тиллар, из да шоана. ВорхӀ аят да доккха Къуръан аьнна Дала цӀи тиллар Суратул-Фатихьат да шоана. Суратул-Фатихьат дешалаш даиман, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цудухьа Суратул-Фатихьат еза бӀаргалов сепа, цудухьа Пайхамаро эггара йоккха йола бӀаргалов Суратул-Фатихьат да шоана аьннад. Цу сахьате бӀарг хуле бера хьайна а, ваха-ваха Ӏа кулг Ӏоттадилла цунна Суратул-Фатихьат Ӏа деше, бӀарг дӀабаргба цун. Пелаш хий хьаийца Суратул-Фатихьат дийша Ӏа хий дӀамоле, дӀамолдой бӀарг дӀабаргба цун. Эггара йоккха йола бӀаргаловшта юкъера бӀаргалов я из, цудухьа Элчан асхьабаш цхьан Пайхамара гӀулакха бахийта цхьа тоаба хиннай яха. ДӀа цхьа кераста нах баха юрта чукхаьчаб уж. Цхьа зӀамига юрт хиннай шоай уллаш лоам. КӀаьдбенна бийса яьккхача а бита бац цар чубитача. Даар-малар хӀама денна дац царна. Юрта йисте Ӏа арабаьнна бийса яьккха аьнна сайцаб уж. ТӀаккха цар тхьамада Ӏакъраб оалаш духьаш доаллача гизиго, скорпионо царг теха, леш латташ из хиннав, дийста тӀадена гӀох хиннад цун. Цига цар цхьа нах хиннаб, хьаца бӀаргаловсаш ешаш. ДӀа кераста наха юкъе ма хиннабий, бӀаргаловсаш ешаш, хьадарба деш хиннад цар. Цхьацца шаманаш, цхьацца нах, хӀанз а ба, вайцигара бараш дӀа-хьа а ухаш, дӀа Нальчике йоагӀа цхьа кераста кхалсаг, Даьллахь, хьо дӀавахачул тӀехьагӀа Ӏо кога дарба ду, дегӀа берашта хьатӀатеха хӀама дӀайоах яхаш бусалба нах ух. Цул хьарама хӀама хьадергдац шоана саго. Хилий цул доахаш дола дешаш, керастал деш хила тарлу шоана дешаш. Цига дӀавахачоа цох дакъа кхоач шоана. Цудухьа цӀаккха кераста саг волча метташка, хьеша саг волча метташка бӀаргаловса ешийта, хӀама де ма волаш, лоравеце, дӀа ше латташ вола больницера лораве, из ма волаш мара, вешта бӀаргаловса ешийта бахийта йиш яц. ТӀаккха кораваь вац царна из, Даьллахь, уж дӀа вайгара бийса яьккха чубийха уж нах. Цхьа дика нах бар, царна юкъе хургварий хьо бӀаргаловса ешаш саг аьнна баьхкаб уж. Даьллахь, бӀаргаловса ешаш ховш саг вий шоана юкъе аьлар, со ва аьннад цхьан асхьабо. Кхы хьалха бӀаргаловса йийша вац из. ХӀа, укхо со ва аларга хӀама аьнна дац акхар а. Но амма бакъда аз бӀаргаловса ешаргья яц аьннад укхо, 30 устагӀа оаш хьа ца лу. ХӀана тхона пхьор даланзар оаш. Лургба оаха 30 устагӀа аьнна, 30 устагӀа хьакъоастабаь, Суратул-Фатихьат дийшад цо. Ког Ӏочубахаб. ШоллагӀа дийшад, бусар Ӏочубахаб. КхоалагӀа цо дийшача вирз-вирза, духьал шура даар денна хьагӀатта дӀавахав из. ТӀаккха жи хьаийзачул тӀехьагӀа, Даьллахь, е Къуръан, е Даьла дин, дуненах хийцарий хьо вай? Даьллахь, мах оттабаь Къуръан даьккхарий хьо вай яхаш, уйла чу а этта, хӀама деннадий жи акхар ма дий, Даьла Элчанга хоаттаргда вай из аьнна, татта бахаб уж. Даьллахь, е болх баьбар оаха, я РасулаллахӀ, мишта тха яхьа хӀама хӀанз? Цига йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «أحق ما يؤخذ به أجر كتاب الله». Мах баккха тӀех хьакъ дар Даьла жай да. ДӀахьехаш яхача наькъа тӀа да из. Цудухьа мах оттабаь, Ӏа фуннагӀа тӀа мах хьалобаь, аз Къуръан хьехаргда хьона ала йиш йолаш ва хьо. Аз бӀаргаловса ешаргья хьона, Ӏа е мах бой ала йиш йолаш ва хьо. Цу хьадисах. ТӀаккха цунга йоах Пайхамаро: «Сенах хайра хьона из бӀаргаловса яларг?» Подтверждать де воалл из, бӀаргаловса я хьона из аьнна, тхьовра хӀама аьннадий цо из. «Сенах хайнар хьона из бӀаргаловса яларг?» йоах Пайхамаро. ТӀаккха эггара йоккха йола бӀаргаловса Суратул-Фатихьат да шоана яха маӀан да цун. А да дуненах Къуръан дохкар яхар, дуненах цхьа хьарп дохкар яхар, цун маӀан фу да? Даьла дин, дунен болх шиъ вӀашагӀкхеттача хана, дунен балхагахьа волва хьо. Хьакимаца хӀама нийслой, юртаца хӀама нийслой, арахьа хӀама нийслой, Даьла динах гӀалаш хьачубаккха безаш ва хьо, е дуненгахьа гӀахьачубаккха безаш ва хьо, цу моттиге кӀезига дуненгахьа хьатовш, хӀана дунен положени йовхаргья хьа, укхаза хьо дӀачувоале, ер тӀаккха динах дуне дехкачарех ва хьо. Цунна йоагӀаш я уж ваӀидаш. ХӀана аьлча, е дин дуненах дехкачарна яхаш дола къамаьл да цун доагӀар. Цхьан метте йоах Пайхамаро: «اقرؤوا القرآن». Боккъал Къуръанаш деша, Къуръанаш Ӏомаде, Къуръанаш деша. «فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Кхоана доагӀача къематден чу из Къуръан дий, шафаӀат деш доагӀаргда шоана. Махьшаре Къуръан дийшача сага Къуръан дехар де оттаргда Даьлага: «Веза-воккха хинна вола Даьла, дийнахьа, бийсанна хьа калам дешаш лаьттачарех ва хьона ер. Со хьа калам да хьона, боккъал гешт де укх сага». Дала гешт дергда, шафаӀат къоабалдергда Дала, Къуръан шафаӀат Дала къоабалдергда, Даьла калам да из. ТӀаккха йоах Пайхамаро: «اقرؤوا الزهراوين», къаьстта ши сурат дешаш хилалаш йоах: البقرة وآل عمران. Эггара хьалха доагӀаш дола ши сурат да уж. Бакъарат чудешаш цӀагӀа-м шайтӀа хьачутаргдац аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Суратул-Бакъарат дешаш латташ дола цӀа дий, шайтӀа юхе доагӀаргдац, жин юхе доагӀаргдац. «فإنهما», уж шиъ шо дешаш хуле, йоах Пайхамаро, «يأتيان كأنهما غمامتان أو كأنهما فرقان من طير صواف تحاجان عن أصحابهما». Уж шиъ даим шо вирд даь дешаш хуле, кхоана доагӀача къематден чу иштта цхьа морхаш санна тӀадаьхка, е оалхазарий ши Ӏуйла санна тӀадаьхка, Тӏаккха ши сурат дешаш хинна болча наха гӏо деш латтаргда шоана махьшаре. Маьлха дӏохал юхайоахаш а, жожагӏатен ӏазап юхадоахаш а, хьисабе, мизане шафаӏат деш латтаргда шоана из. Дешалаш уж боккъал, فإن أخذها بركة. Къаьстта Суратул-Бакъарат дешалаш. Суратул-Бакъарат дешар доккха беркат да шоана, وتركها حسرة, из ца дешар йоккха бокъазло я шоана, ولا يستطيعها البطلة, кура, сонта болаш воча наха дешалургдац шоана Суратул-Бакъара, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цхьаькха метташка йоах Пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم: أعظم آية في كتاب الله آية الكرسي، وأعدل آية في القرآن. Къуръан чу эггара Дала дукхагӏа маьл хьалуш дола аяташта юкъера аят дий, Аятул-Курси да. Аятул-Курси Ӏа цкъа Ӏайийшача, кхоалагӀа дакъа Къуръан дийшача сага лу маьл да. Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами яхаш волча имамо йоах, хӀара 10-негара 700-нега харца совдоаккхаш, цу тайпара кхоалагӀа дакъа Ӏа Къуръан Ӏадийшача, цига хьона хьалуш бола маьл АллахӀа хьамалу хьона Аятул-Курси цкъа Ӏайийшачул тӀехьагӀа. ХӀара ламаза тӀехьа из йийшачоа юкъе ма, цунна ялсмален юкъе цхьа гӀа мара бац валар. Вала ма ваьллинге ялсмале моттиг ва хьо, лакхвенна волча Дала аьнна белгалдаьккха къамаьл доагӀа цунца эшан цӀерах. Эггара чӀоагӀагӀа нийсхо белгалйоаккхаш дола аят дий Къуръан чура, йоах Пайхамара, ер аят да-кх, йоах: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Дала амар ду шуга, йоах Пайхамара, даим нийсхо латта. Даим нахаца дика хила, даим нахаца дика хила, хьай мо хьадаьчунца дика хила, хьайна халахетар даьчун къинтӀера вала, хӀана аьлча дика къонахчун куц дувцаш метте йоах Дала. Ма вар из дика къонах? والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Хьайна цхьа халахетар даьчун къург бе, цул тӀехьагӀа цун къинтӀера ваьле, цул тӀехьагӀа цунца дика гӀулакх леладеш вар вий, цох оал хьона дика къонах, йоах Дала. Цудухьа дика хила, йоах Дала, وإيتاء ذي القربى, гаргарча нахаца хӀама дӀалуш, гаргарча наха гаргало хотташ хила. وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي, АллахӀа кхо хӀама ма де йоах шуга, кхо хӀама ма де йоах, цӀаккха ирча къамаьл багах дӀа ма де, гӀийбат ма де, мотт беттар ма де, яхар ма е, Ӏоттар ма е, цу тайпара къамаьл багах дӀа ма де, шарӀо хьарам даь хӀамашта юкъера цхьа хӀама хьа ма де, къаьстта البغي, зина дари, наха юкъе зуламаш дари, уж кхо хӀама Дала ма де аьннад шуга. يعظكم لعلكم تذكرون. Даим Дала Къуръан чу хьехам хьабу шоана, оаш хьехам дӀатӀаэца болаш яхаш дола ер аят дий, укхул чӀоагӀагӀа нийсхо белгалйоаккхаш цхьаькха аят дешаш дац шоана. Укх аято фу йоах хьажалаш. وأخوف آية في القرآن. Къуръан чу эггара чӀоагӀагӀа Дала кхерам тосаш дайта аят дий, йоах Пайхамара, ер да шоана, йоах. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Мискъал заррат миссел дика хӀама даьчоа АллахӀа цунна маьл лургба, мискъал заррат миссел во хӀама даьчоа бекхам лургба. Меттаца даь дале а, дегаца даь дале а, маьженаца даь дале а, мискъал заррат миссел во хӀама даьчунна цу мо хӀаман бекхам дӀа ма лургба. Укхул кхерамегӀа аят дац шоана, йоах Пайхамара. Укхул кхерамегӀа цхьаькха аят. وأرجى آية في القرآن, эггара чӀоагӀагӀа бусалба наха сатувсаргйолаш дола аят ер да шоана, йоах Пайхамара. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ва са лаьш, йоах Дала, ва са лаьш, мел оаш во хӀамаш даь дале а, са къахетамах цӀаккха дог ма диллалаш. ХӀана? Со деррига къиношта гешт деш ва. Деррига къиношта гешт деш ва со. ХӀана аьлча со чӀоагӀа къахетаме а волаш, дукха гешт деш вола Даьла ва со, цӀаккха дог ма диллалаш. Цудухьа Пайхамара йоах, Даьла салам хилда цунна, когашкара хьалъозадаь долаш дола са къамарга хьатӀакхачале хьо дехке вала вӀаштӀехьадоале, АллахӀа гешт дергда хьона. Амма да цӀаьхха хьо лай, цӀаьхха лай фу дергда Ӏа? Тоба даь воацаш. Цудухьа даим тоба де хилалахь, даим тоба де хилалахь. Ӏуйранна къа дича делкъа хилалехь тоба делахь, делкъан къа дича сайре хилалехь тоба делахь, сайрахьа тоба дича пхьора ха ялалехь делахь, пхьеран дича Ӏуйре хилалехь делахь, кхоана ма яхалахь, кхоана ма яхалахь, йоах вайга Пайхамара. Кхоана ма яхалахь, йоах Пайхамара. Цхьаькха метте йоах Пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم: سورة الكهف تدعى في التوراة الحائلة تحول بين قارئها وبين النار. Суратул-Кахф дешаш хилалаш, йоах Пайхамара. Товрата чу белгалдаьккха да шоана из жожагӀатен пордув аьнна. ХӀана аьлча Суратул-Кахф дешаш хинна волча сагаи жожагӀатен юкъе даха-даха пен хинна дӀачуоттаргда шоана из. Вахийтаргвац хьо цу жожагӀате чу, йоах Пайхамара. Дешалахь, Суратул-Кахф дешаш хилалахь. Цхьаькха метте йоах Пайхамара: من قرأ العشر الأواخر من سورة الكهف عصم من فتنة الدجال. Суратул-Кахфа тӀехьара 10 аят дагахьа Ӏомадаь саг вий, Даджало зе дергдац цунна. Дукха болча Ӏаламнаха йоах, Даджала зуламах кӀалхарваргва из, пайхамара алара маӀан фуд аьлча, йоах, цо из вуй, Ӏехалургвац из. Цо хьо вуй, хьол везагӀа гӀазот лаьттан букъ тӀа мича, амма цо хьо Ӏехавой, даим жожагӀате я хьона. Цу хьожаргахьа из 10 аят дагахьа Ӏомадаь волаш вола саг Ӏехалургвац шоана. ШоллагӀчар Ӏехалургвац, зулам де могаргдац цунна аьнна. ЧӀоагӀа боккха ба из, чӀоагӀа боккха ба из. Цхьаькха метте йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Джабир ва из къамаьл деш вар, Даьла раьза хилва Джабира: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا ينام حتى يقرأ الم تنزيل وتبارك الذي بيده الملك. Ши сурат дийшачул тӀехьагӀа мара, Дала хьаяйтача бус Даьла элча Ӏовижаш мацар, йоах. Саждати Табаракти. ДӀа каша юхе диъ сурат дешаш вай. Ясини, Саждати, Духани, Табаракти. А Дала хьаяйтача бийсанна Саждати, Табаракти дешаш вар шоана Даьла элча, йоах. Цхьаькха къамаьлагахьа Дарими чу дийцад из. Халид ибн МаӀдан яхача элчан асхьабех саг ва, цо йоах: اقرأوا المنجية. ЖожагӀатен балах, каша Ӏазапах кӀалхарвоаккхаш дола сурат деша боккъал, аьлар пайхамара, йоах. Из малагӀа да? الم تنزيل, Саждат яхаш дола сурат да шоана. فإنه بلغني أن رجلا كان يقرأ ما يقرأ شيئا غيرها وكان كثير الخطايا فنشرت جناحها عليه وقالت: رب اغفر له فإنه كان يكثر قراءتي، فشفعه ربه وقال: اكتبوا له بكل خطيئة حسنة وارفعوا له درجة. Цхьа хабар да сога денна, йоах цо. Пайхамара цӀенах ма дой цо къамаьл хьа. Даим из сурат дешаш цхьа саг вар. Во хӀамаш дукха деш саг вар. Из венначул тӀехьагӀа ши ткъам хинна дӀаэтта, цун лакхе дӀа ма эттар из сурат. Везан Даьла, аьлар цо, гешт де укх сага, дукха со дийша саг ва ер, аьнна. Даим со сурат дешаш хиннача нахах саг ва ер, хӀара дийнахьа цкъа эггара кӀезигагӀа. Дала цун шафаӀат къоабалдаь, цун къиношта гешт даь, цо мел даь къина духьал цхьацца дика ӀотӀаязде аьнна, дика ӀотӀаяздайта ялсмале дӀачувахийтар шоана из саг, дешалаш из сурат, йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьаькха метте йоах пайхамара, Дала хьаяйтача бийсанна сурату Табарак дешаш хинна волча сага каша чу Ӏазап хургдац. Из Ӏаламнаха масса болчарна белгалдаьккха да, дӀа каша Ӏазап хургдац яхаш бола нах Ӏобийца пайхамарашта хургдац, гӀазота байнача наха хургдац, Даьла боккхача овлияашта хургдац, пӀаьраска денни бусси веннача сага а хургдац, Дала хьаяйтача бийсанна Табарак дешача сага а хургдац, леча лазара цкъа قل هو الله أحد дийшачоа а хургдац аьнна, къамаьл хьадоаладаьд Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо белгалдаьха къамаьл сакхиш доагӀа. Цхьаькха метте йоах пайхамара: من قرأ يس ابتغاء وجه الله غفر له ما تقدم من ذنبه فاقرؤوها عند موتاكم. Сурату Ясин дийша волаш вола саг вий, йоах пайхамара, духхьал Даьла духьа нигат даь, хьалха мел даь къинош АллахӀа гешт дергда, шоай байнача наха суратул Ясин дешалаш. فاقرؤوا يس على موتاكم яхаш дола къамаьл, فاقرؤوها عند موتاكم аьнна ши къамаьл доагӀандаь, Ӏаламнаха йоах, са узаш волча сага юххе Ӏохайна Ясин дешаш, хӀана عند موتاكم аьнначул тӀехьагӀа са узаш хана цун юхе деша, على موتاكم дӀавеллачул тӀехьагӀа каша юхе деша. Из Ясин дешалаш, йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. Дала хьаяйтача бус Даьла духьа цкъа сурату Ясин дешаш хинна волча сага, цо хьалхе, тӀехье мел даь къиношта АллахӀа гешт дергда цунна аьнна цхьаькха къамаьл доагӀа пайхамара цӀерах, صلى الله عليه وآله وسلم. Дарими чу дийца цхьаькха къамаьл доагӀа ӀатӀаъ ибн Аби Рабахь яхачун цӀерах, цо йоах: من قرأ يس في صدر النهار قضيت حوائجه. Дала хьаяйтача Ӏуйранна Ясин дешаш хинна волча къонаха, цу дийнахьа цун хьа мел дола хьашт Дала кхоачашдергда цун. Ӏуйранна Ӏа Ясин дийша хьааравале, цу сарралца хьакхаччалца хьа мел дола хьашт Дала кхоачашдергда хьа аьнна, пайхамара цӀерах къамаьл доагӀа шоана, иштта да шоана сурату Ясин, йоах. Цхьаькха къамаьлагахьа йоах пайхамара Аба ХӀурайрата: من قرأ حم والدخان في ليلة أصبح يستغفر له 70,000 ملك. Сурату Духан Дала хьаяйтача бийсанна дешаш хинна волча сага 70 эзар малейк латташ хул цунна сахиллалца гешт дар дехаш. Хьафизу Тирмизечо дийца къамаьлашта юкъера къамаьл да из. ТӀакхелла къамаьл дац из, пайхамара цӀерах хьадоагӀаш дола къамаьлашта юкъера къамаьл да из. Хьал? Дала хьаяйтача бийсанна сурату Духан дешаш хинна сага. ТӀаккха уж диъ сурат Дала хьаяйтача бийсанна дешар суннат да. ТӀаккха каша юхе вай дешаш диъ сурат дий? Сурату Саждати, сурату Ясини, сурату Духани, сурату Табараки. Цудухьа Дала хьаяйтача бийсанна уж дешар белгалдаьха да, цар дозал чӀоагӀа белгалдаьккха аьннадаь, къаьстта царна юкъера шиъ веннача сага юхе деша аьнна белгалдаьккха аьннадаь, цудухьа шки каша юхе диъ сурат деша деза аьнна Ӏаламнаха белгалдаьккха, мустахьаб йолаш хьайоагӀаш йола дикача наха Ӏамалашта юкъера Ӏамал я шоана из. Тахан цхьаццабараш цогӀа бидӀат даьха баьннаб, хьал Даьла Элчано хьийха наькъаш юкъе чудода хӀама да шоана из, суннат болх ба шоана из. Цхьан къамаьлагахьа йоах ФатӀимата, Даьла раьза хилва, цо йоах: «قارئ الحديد إذا وقعت والرحمن يدعى في ملكوت السماوات والأرض ساكن الفردوس». Суратул-Хьадид яхаш дола сурат а, ВакъиӀат яхаш дола сурат а, Ар-Рахьман яхаш дола сурат а, уж кхо сурат даим дешаш волаш вола саг вий, Фирдовса ялсмале гӀоргволаш вола саг яхаш белгалваьккхе хул шоана сигаленашка малейкашта юкъе, йоах цо. Хьал уж кхо сурат дешаш хилча белгалдахар уж кхо сурат. Цхьан метте аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, Пайхамаро йоах аьнна, Ибн МасӀуда йоах из, Даьла раьза хилва цунна: «من قرأ سورة الواقعة في كل يوم لم تصبه فاقة أبدا». Дала хьаяйтача дийнахьа Суратул-ВакъиӀат деша а дешаш, вирд леладаь саг вий, къилла яхаш дола хӀама фу хургдац цу сага. Цхьан къамаьлагахьа йоах Анаса, Даьла раьза хилва, Элчано аьлар яхаш да акхар къамаьлаш. Хьал умо долча хӀаман да, акхарех асхьабех саго Пайхамаро аьлар аьнна хьа ца оале а, Даьла Элчан къамаьлашта юкъера къамаьл да цар хьалчукхоачаш дараш. Асхьабо аьлча кхоачам болаш. «علموا نساءكم سورة الواقعة فإنها سورة الغنى». Шоай исташта Суратул-ВакъиӀат хьехалаш, вирд дийцарга леладайталаш из, даим цӀагӀа моцал латтаргйоацаш, дахе хургда шо, аьлар Пайхамаро, аьнна цхьан къамаьл доагӀа, Суратул-ВакъиӀа белгалдоахаш. Цхьан метте Ӏирбаз ибн Сария яхаш Пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: «كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقرأ المسبحات». Ал-Мусаббихьат яхараш, سبح يسبح яхаш, иштта дӀадолалуш сураташ да. Уж Суратул-Хьадиди, Суратул-Хьашри, Суратул-Саффи, Суратул-ДжумуӀати, Суратул-ТагӀабуни, Суратул-АӀла яхаш ялх сурат да уж. Уж ялх сурат Ӏодийшача мара оагӀув метта Ӏобуллаш вацар Даьла Элчо. يقول, оалаш вар из, йоах, оалаш вар из, йоах: «إن فيهن آية خيرا من 1000 آية». Цу ялх сурата юкъе цхьа аят доагӀа, 1000 аят дийшачул дукхагӀа Дала маьл луш. Оалаш вар Пайхамаро. Ибн Касира йоах, из Пайхамаро дийца аят дер да хьона, йоах. «هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم». АллахӀ вувцаш дола аят да из. Хьалхале а йоацаш, чаккхале а йоацаш, массадолча хӀамал воккхагӀа, везагӀа волаш, цаӀ волаш вола Даьла ва из, халкъа малув хаьдда ховш а, вовзаш а воацаш, деррига хӀама ховш а волаш, деррига хӀама ший кара долаш вола Даьла ва из яхаш дола, АллахӀ цаӀ вара белгалдоаккхаш дола аят да из. Из аят да из, аьлар цо. Цхьан метте Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах, Сурату Ясин дувцача метте йоах: «من قرأ يس مرة فكأنما قرأ القرآن مرتين». Сурату Ясин цкъа дийша волаш вола саг вий, йоах, шозза юххера денз царна Къуръан чакхдаьккхача сагал маьл лу цунна Дала. Цхьан метте Ясин Къуръан дог да шоана, аьнна къамаьлашта юкъера къамаьл доагӀа. Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах, Тирмизи ва из къамаьл хьадеш вар: «من قرأ إذا زلزلت عدلت نصف القرآن، ومن قرأ قل يا أيها الكافرون عدلت ربع القرآن، ومن قرأ قل هو الله أحد عدلت له بثلث القرآن». «إذا زلزلت الأرض زلزالها» яхаш дола сурат дийшача, ах Къуръан дийшача сагал маьл лу шоана Дала. Сурат Ӏодийшача, юххера денз царна хьаволавенна, нийсса ах Къуръан Ӏодийшача, хӀара алап, хӀара хьарф иттанна совдоаккхаш, АллахӀа хьона лургбола маьл хьалда хьона. «قل يا أيها الكافرون» Ӏа цкъа дийшача, диълагӀа да Къуръан маьл лу хьона. «قل هو الله أحد» Ӏа цкъа дийшача, кхоалагӀа да Къуръан маьл лу хьона. Дешалаш из тӀаккха, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьан къамаьлагахьа ӀабдуллахӀ бин Ӏумара йоах: «ألا يستطيع أحدكم أن يقرأ 1000 آية في كل يوم؟» Дала хьаяйтача бийсан 1000 аят деша могаргдарий шоана? Хьанна могаргда из, Дала хьаяйтача бийсан дукха ма дий из, аьнна, аьлар цхьанне. ТӀаккха аьлар цо: «أما يستطيع أحدكم أن يقرأ ألهاكم التكاثر». «ألهاكم التكاثر» яха сурат деша могаргдецарий шоана? «ألهاكم التكاثر» яхаш дола сурат да, 1000 аят дийшача сага Дала луш бола маьл ба шоана. ЯлхлагӀа да Къуръан хул из тӀаккха. ЯлхлагӀа да Къуръан маьл лу цу сурата лакхвенна волча Дала. Цхьаькха метте Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах, МуӀаз ибн Анас ва из къамаьл деш вар: «من قرأ قل هو الله أحد 10 مرات بنى الله له بيتا في الجنة». Дийнахьа цкъа иттаза «قل هو الله أحد» дешаш хиннача сага ялсмален чу Дала гӀала йоагӀаргья шоана, аьлар Пайхамаро, аьнна. Имам Ахьмада Муснада чу дийца хьадис да из, хьадис да из. Цхьаькха метте йоах имам Байхьакъийчо Анаса цӀерах: «من قرأ قل هو الله أحد 100 مرة غفر الله له خطيئة 50 عاما ما اجتنب خصالا أربعا: الدماء والأموال والفروج والأشربة». Дала хьаяйтача дийнахьа 100-за «قل هو الله أحد» яха сурат дешаш хинна саг вий, вирд даь, Дала 50 шера цо къинош даь дале а, цу къиношта кийчдергба цунна, диъ хӀамах лоравенна вале. Диъ хӀамах лоравенна вале. Наьха цӀий хьарча хьабоалаш веце, наьха хьакъ диа, наьха хьакъ дӀадала дезаш из веце, нахаца зина даь гӀод такха дезаш из веце, къаракъ мийна из веце. Укх диъ къина гешт дац Дала, из Ӏа дийшад аьнна, акхагара дӀа мел иккха къина АллахӀа гешт дергда шоана, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, аьнна, ТӀабаранечо дийца къамаьлашта юкъера къамаьл доагӀа. Из къамаьл Пайхамара тӀакхелла харцо яц, сахьихь дац оал цох, даӀиф хьадис оал цох, но кхоачам болаш дола къамаьлашта юкъера къамаьл да из, цу мо йолча метташка. Цудухьа из Къуръан, цхьаькха метте Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах, Суратун-Наср яхаш долаш дола аят дешалаш. Суратун-Наср яхаш дола аят: «إنها تعدل ربع القرآن», диълагӀа дакъа боараме Къуръан дийшача сага луш бола маьл ба шоана Дала. Суратун-Наср, «إذا جاء نصر الله والفتح» яхаш дола сурат диълагӀа дакъа Къуръан да. «قل يا أيها الكافرون» дийшачоа диълагӀа дакъа Къуръан да. «قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس» дийшачоа диълагӀа дакъа Къуръан да. «قل هو الله أحد» дийшачоа кхоалагӀа дакъа Къуръан да. Аятул-Курси дийшачоа кхоалагӀа дакъа Къуръан да. «إذا زلزلت» дийшачоа диълагӀа дакъа Къуръан да. «ألهاكم التكاثر» дийшачоа 1000 аят дийшача сага лу маьл лу. Цудухьа уж сураташ къаьстта белгалдаьхе леладелаш, Суратул-Бакъарат дешалаш, тхьовра аз дийца диъ сурат Дала хьаяйтача бийсан белгалдоахачарех хилалаш аьнна, Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, васкет даь йолча оагӀошта юкъера оагӀув я из: Къуръан Ӏомаде, Къуръан деша а деша, Къуръано яхар де аьнна. Цудухьа бусалба нах Къуръан дешаш хила беза, бусалба нах Къуръан Ӏомадеш хила беза, бусалба нах шоай дезалашка Къуръан дӀахьехаш хила беза. Къуръан дийша волаш вола саг даим къаьстта Пайхамаро белгалдаьха долаш дола сураташ, царца вирд даь Ӏамал еш хила веза. Лакха волча Дала Къуръан деша а, Къуръан Ӏомаде а, цу Къуръанаца Ӏамал е а, цӀена наха дӀахьеха а, цо яхар хьаэца а товфикъ лолда вайна. Кхоана доагӀача къематден чу Къуръан ахӀлой долаш, Къуръано шафаӀат долчарех долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.